impagarop. Ngagbalin ka si it apuris iti barukong ko, Chona. Apay apagsagaman nakiti sa amon. I'm sorry, Griselda. Ay, ayat ka ni Victor. Ipapan mo lang na nabalebo ni Ayat. Traitor ka! Sursurosin dak na kiti pulis. Dahil na masabat ko ang babae. Miss, Apay? alam na ito ang malalaga. Ni, apay nga! Litakan! Mister! Apay na ito yung malagaga! Iti tunggal pitik ki puso, ada gurura ang istorya. Welcome iti dete programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinda ituyen iti sapsapulim masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan. Ket testiman iti pangirugyan tayo, iti daytoy ng istorya. Victor, umay ka. Inta matagdigos. Maramdaman Griselda. Nalamis pala eh. Victor! Griselda! Umay kayo matagdigosan! Sige, madamdama ka matumapog, friend. Umay kayo! Nagkanas sila ng isto tanong. Nangag mo, Victor? Sandat asar dengan dagiti gagayam ta. Intamat tan. Maramdaman Griselda. Nalamis pala eh. Sige, no isiti ko nam. Madamdamatan tungarudan na tumapog. Griselda. Kita yung nagkikitalo yun. Aglulumbada nga umagip itinapilo akadaratan. Wan nga rod, nagmayat abuy-buyaan. Among Griselda, bayat ti kaadda tayo ita dito'y beach. Kat saan amalitawan tilagsak ko? Uray siya. Gapatay, nakabaybayan tayo aplinano da ito yung outing tayo. Griselda, Oh, apay akas sa mananti pa ng matmat mo kanyak, Victor. kaanong itong utangaklo ng to'y ayat ko? Ay! Ito na! Mal! Ha? Huwag nagtasyo. Apay nga, wan matan ni Dominic! Victor! Tulungan ni gayam ko! Gaputawan ni Dominic amang tulong kan ko, ana! Suna! Di mo ipalubos nga ipatinga na katidalo yun! Umayakon! Griselda, awagan ni mami na to dito eh. Narasin? Wan, di pa panaktawan signal dito eh. Makamukan kin ko, ana! Chona! Owen, kapilitan nga ipakat ko kan kuha natin na sulsulok ang mouth to mouth resuscitation. Tabaring nung makarecover. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 7, 6, 5, 4. Ay na. Makapuot sa amin tayo ngayon. Napilitan na anang ipakat iti kasursurok at first aid. Kadagit ka kasi napasama ka. Ang nga first aid na rutin naramid mo kanit Chona. Automatic resignation din pagat sa sila. Anya? Ha? Nalay nga talaga niya. Timunot ikaw. Victor. Pakiaman na.
Awan ti, anyaman na, Chona. Inaramit ko lang ti Rombe. Ni Dominic, nakita yung kadit. Saan pa, friend? Madaman na birbiro ka dagiti kamang ti Coast Guard. Ha? Adda pa yun dagiti pulis nga may ag-imbestigar. Noon niya tinapasamak. My God! Dandanikan na tayo, iha. Oh, Imbagdada ni Victora ng tulong kanyak, mami. Juan! Ay, Dominic! Di na pa'y nabirukan. Sapay na ko, ma. Tanakalangoy matlang hanapan iti takdang. Oh, iha, apay ngamin ang nagpatunga kayo. Amuyo mo't adelikado, tibaybay. Sami anang namaan. Nasa buwagan na kami tinagdakkel nga daluyon, mami. Lumatay ni Dominic. Ang mga nupabasulan da ka dagiti dadakkel na, iha. Mami, saan niya nagay-ayat at tikas jaya na pasamak? Sige, sige. Parang no si Bibiyang pailaang tigayamyo. No saan nga pinakatan ni Victor ti first aid ni Chona? Amangan no natay ko man tigayam ko. Griselda, anak. Nay, apa yung may kulkulang ka? Gabuta, kaslasan ang mapulas iti lagip ko tinapasamak nga outing ni tatang. Apay, aging gaita. Di da pa'y nabiro ka, ti Dominic. Diyos ko, tidakas, no natayan ni Dominic. Sapay la kumay ti Diyos. Ta nakalangoy mo't lang nga nagpaigid, anak. No apay kat ngamin asinurot na ni Chona idi nagpatinga. Gapo, ta iyagir na siguro nga adadakas ang mapasamak king kuana. Hawan isumat ti sapsapulan itandag iti kamang ti Coast Guard tatang. Anak, dakkel ti kaasi ti Diyos. Sapay la kumangarod, tamakita dan tumat lang asibibiyag tatang. Ha? Ikaw na? Umaw-awar ka? Anya na tatibala na? Hello, Chona? Hello, Victor. Utang ko kan katibiyag ko. Saan mo na panunutan day, Jay? No awan ka, amang ano lamlamayan na kumaitan. Dahit at pagkunaam, asaan mo pa yung oras? Nung ni Dominic, Victor. Saan na ba yan nasarakan? Agkararag tayo iti Diyos. Tabareng no si bibiyag matlaang ni Dominic. Kasanon mo na tayo, tigayam tayo. Chona, lika ko magpanunok ti negatibo. Saan ko amaniklikan da ita, Victor? No natayan, sigurado mo. Pabasulan at nagitidadakal na. Awang ti mangayat, nga adamalmus ka na kayo atwa. No awan ka. Jakla amon, Victor. Chona, Ulitek. Agyaman nag-unay kan ka. awan anyaman na, Chona. Nagapuan niyo, Mami. Nagapoag itayan ni Father Reyes. Kan di bagasa ka nakisarita iti maysa a catering services. Ha? Abay, Mami. Ada ka dipaskan tayo? Tanakisarita kayo ti caterer? Da, iha. Ito nga, agsagana tayo ita. Anya ti okasyon, Mami. Takinasarita tayo pa ni Father Reyes ako nayo. Thanksgiving Mass. Anya? Rebang na lang nga mangipahita iti pagyaman iti Diyos, iha. Sige, Mami. Awisam tuamin agagayem mo. Nang nangro na iti nangispalken ka ken patay. Wan, Mami. Agyaman na kada kayo. Numalagip ko tinapasamak, iha. Tsak magawidan ti agali kakao. Pasensya kay lakuman kanyak, Mami. Nadanto pa'y sunod ti panagdidigos yu iti baybay. Agan-anad kanto kuman, iha. Wan, Mami. Sana na maulit tayo, Chay. Hingam nito, Bidik. Awan pa'y damag tayo kan kuana. Mami,
Kayat ko tiyak subli dya igit ti bay-bay. Anya? Kayat ko pasungadan. Di pa nang birok dagan ko, ha? Asino ko mga ruti kaduam ama panitiigit ti baybay? Alaban. Awagag ni Criselda. Iso ti kadwak amapan mang pasungad ka dagiti napan ng birok ni Dominic, mami. Salbaga. Apaya kas na marikrik nakpailaang tilamuyot dagiti bibig itsura. Ha? Ni Criselda? Umawawag ka? Hello, Criselda? Hello, Victor. Ada ka diyan aramida mita? Kwa? Awan, Criselda. Apay ka di? Imawag kami ni Chona. Anya ti kunana? Aw-awisan na nagsubli kami dyan igit ti baybay. Ha? Apay ka no akayat na tiyag subli sa Jay Criselda? Kaya't napasungadan ti tatakdang dagiti mang berbirok ni Dominic. Anya? Iso nga imawagakan ka. Tama nga no kaya't mo ti sumurot ka da kami. Sige. Umaya ka. Uray kat awan mo't nera na nga trabaho kita. Mabait lang, gumaya kon. Naimbangal daw mo, Damian. Ay, kastamot ka na kayo, Ma'am Dorothy. Anya ka diti bagayot na isarong kayo. Umayak ko maagkumbitar. Ti anya pasken, Ma'am. Thanksgiving iti pan nakaispal ti anak ko, iti dandani pan nakalbos na. Anya? Hamom Damian, no natay ti anak ko. Yaklamon, noon niya tinapasamak kanyak. Nagasat pa ilaang ti anak yo, Ma'am. Kan mabalin, asaan na pa nga oras. Well, day tatiga po na akayat ko ti agiyaman iti Diyos. Taimpay na ti baro apyag iti anak ko. Ngam ni Dominic, Ma'am. Sanda pa'y anak kita. Sapay lako ba? Tamabirukan danto matlaing. Dakkel ti kaasi ti Dios, Ma'am. Wen, magnamnama ak. Mabirukan danto matlaing si bibiyag ni Dominic. Agkararag tayo iti apo, Ma'am. Wen, day ti aramidan tayo, Damian. Gayam. Nayawawanan ti gagarak. Adyan niya. Makaumay kay tumatlagan ni Criselda, hindi balay. Wan, Ma'am. Ngam, kaanon to gaya? Inton bigaten. Pangal daw, ngam. Umununa ti misa. Wan, Ma'am. Umay kamin to iti anak ko. Criselda, makita kat badanagan online ni Chona. Iti saan pa'y apan nakabirok dagiti kaming ti Coast Guard kini Dominic. Madanagan unay. Tayo ti makagapo, no apay ang mapukpukaw isa ni Dominic. Dayayin, umayin dito yanta. Nalpasan ti panakisarita na kadagiti bantay dagat. Criselda? Anya tinamuam kadagiti bantay dagat, Chona? Adayo ka no tinang birbirukan dan kini Dominic. Ngam saan dalata nakita. Anya nga raw dita ti sa marunong nga dangda. Kinasarita ng dagiti professional divers. Amahan ka no. Noda na kay salatan na iti. Lansad ti taaw. Diyos ko ha. Lukas taman bilang. Sigurado anatayan ni Dominic. Sabay na kumatasaan, Criselda. Akararag tayo iti Diyos. Tabaring no si bibiyag matlaan ni Dominic. Wen Victor. Tangay awan pa'y tinapintas a resulta ti panang birbirok na kani Dominic. Agawid tayon. Mabitlaan. Ada ko may baga kada kayo ato ha. Anya, Chona. Inton tikat. Ada maangay dya balay a Thanksgiving Mass. Kayat ko, umay kay to ko ma. Sige, umayak to, friend. Sika nga, Victor. Yak ba sigurado? Chona. Please, Victor. Umay kan to ko ma.
Sikat kang runaan na sa nga elementon bigat. Ha? Apay ko maasyak. Gapot na sikat ng espaltan niya, Victor. Wan ko na mga minan, Victor. No adaman pa panam, ipospon mo pailaan. Sige man langin. Umayak to, Chona. Oh, agyaman na, Victor. Kumusta rin na pananyo, Casilda? Saan pa yan nabirukan dagiti bantay dagat ni Dominic, tatang? Amangan mo at kit di nuuna tayon. Kat kinanan dagiti pating tibangkay na. Diyos ko, saan kay kumangagsawi ti kasta, tatang? Nakabutbut ang matibang bagayo. Anak, kaya't ko laang nga isagana yo, tibagbagiyo. No, anyaman tinabagtan ti kayam yo. Aging kadyak makita ti bangkay na, tatang. Sana kamawanan itinamnama. Kasta akmat. Ngam, no anyaman tinapagtang ni Domni. Kat, awatan tayo kuma, asi pupuso, anak ko. So na iha, naibagam ka di matlang kada Criselda kan Victor, ti may papaniti Thanksgiving mas, sa maangay intong bigat dito balat. Wen, mami. Oh, anya nga iti kunada? Makaumay da ka di matlang. Ni Victor ti agduadway ti damo. Ngam kinunakan ko na. Ngay so ti may saka dagiti kang rolana sa ngaili. Oh, anya nga rin ti kunana. Nagbaliw ti panunot na. Kat, umay to ka numatlaan. Nasayaat no kasta iha. Napan ko mat kinumbidar ni Damian. Anya? Napan kayo di balay da? Wen iha. Tamagan ko na. No di mo malagip nga ibagakan ni Criselda. Ngayaban lang to ti amana. Talaga saan kun analagip, mami? Iso na saya, tanapan kayo gayam, iti balay da. Wow! Nagatukit din asagana dat yun, Criselda. Talaga sa balalaing tibak na ngayon siya tagpadaya. Wan nga rod. Sige, mangantamatan, Victor. Sige, Wen. Ni Chona. Kitain na kami kini Criselda. Hoy, Victor! Mangantan ko na, ngam sa bali matikit kita, Sino ayatik? Ah? Ni Chona? Oh, may dito'y ayam to, Victor. Ha? Victor? Oh, may kayo. Iji unat kitanganan tayo. Dito'y latan, Chona. Agsango kami latan amangan kini Criselda dito eh. Come on. Iji unat. Sana mabalin dito eh. Ah? Ni, apay asan ang mabalin ako ng gayam? Di kahit ko asawan. Nasay sayap no iji unat tipanan tayo. Tagsasango tayo. Ayan, umay kayon. Sumlat kayon. Sige man langan. Sige, umay kan Victor. Tumakdar ka matditan. Awan, sige. Mayat lata ko man dito eh. Intayon iji unat. Chona! Chona, iha! Ha? Apay, mami? Ni Dominic! Ha? Nakita na ka din ni Dominic, mami? Anyat na basta magkatkuana? Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nakita na ka din ni Dominic? Si Bibiyag ka di matlaan, mami? Wen iha! Si Bibiang! Oh, sa di na tinakabirukan da kan kuana, tita. Ijay ka no puga island! Anya? Sadya'y puga tinakaipadpada ni Dominic? Wen, ta nakita ti may saan nakabangka mangalap. Ket ijay ti timakdangan da. Agyaman ak, Diyos ko. Agyaman ak ta si Bibiyag ni Dominic.
na itinjayo at araon, madam. Kat agyaman kami Nakabiti rin bang agyaban ka na kayo, Damian? Tapinat ganyo tiyawis mi. Talaga dakkel ti kaasi ti Dios. Kadagiti mamatiging kuhana, ma'am. Wen, Damian. Tadi na impalubos nga dadaka sa mapasamak iti anak ko. Ken kastamot kini Dominic. Pudno dayta. Ket sipod na amuak kasi bibiyag matlaeng. Nagtuble tiraksak ko. Sa payla ko, ma. Ta saan ton ama ulit ikas di apagteng. Ma'am. Tunggal malagip ko tinakabot-bot nga pagtan. Diyak magawitan tiya galikagaw. Lusan anak nga inarayat ni Victor. Natayag siguron. Malagip ko lakit nga rod ti panang mouth-to-mouth resuscitation na kanyak. Nariknak, dagiti bibig na. Panaidanat ka dagiti bibig ko. Soda, Mami, nakala na yun tinakaituruan ti imatang mo. Ay, anya ti pampanubutan. malaglagip ko ti. Dandani pa nakalmas ko, Mami. Kasta ka di. Agyaman ka, iha. Ta, alis to ni Victor alang isalakan ka. Wanyarot, Mami. Nag-training gayam day jaya Victor. No kasano, ma-revive ti Malmas. Uwan ka no, Mami. Diyak tumalipatan day kong inaramid ni Victor kanyak. Basta mariklig na kailangan dagiti bibig na iti bibig ko. Jonah, iha? Aha? Apay, Mami? Kasarsarita ka. Sabalin samet, titaray, ti panunot mo. Ha? Saan mat, Mami? Sana mabali na mamuan na timang riribok iti panunod ko. Griselda! Griselda, anak! Apay, tatang? Anya ti damag, takas taon na iti apurayo ngay masidag kanyak. Ni Dominic, nakasangputan iti pagnaunanda. Anya? Nagsayatan no kasta, tatang? Ada umawawag kanyak. Ni Victor, tatang. Sige nga ron, anak. Sumatam nga ron ti awag na. Ta, inakman tumimpay ti kapit. Wan, tatang. Hello, Victor? Griselda, good news! Good news! Nakasangpeten ni Dominic, iti pagtaingan na. Wan, Victor. Impadamag mat kanyak ni tatang day tabanag. Iso ngay mawagakin ka. Talo masangom, kit inta kumustahan ni Balida. Sige, Victor. Kaya't kumat ang makatungtong ni Dominic. Gapo itinapasamak kan kwa na. Okay. Umay ka nga ron lagasin ni Balayo. Taipakada ka kinitatang mo. Sige. Orayan ka nga ron. Bye. Jonah, iha, papanam. Lain pagtanda kayo, Mami. Nasaya tunay ka naabutan takmat lang. Papanam ka di. Inak, kumusta ni Dominic? Pambarang ka tumawat iti pasensya kan ko, ana. Gapoy tinapasama kada kami. Apay, dumawat ka pa iti dispensa kan kuan. Mami, pinilit ko ngamin. Nagpatinga kami. Anya? Sorry, Mami. Ngamin, no saan ko kumangay nawis hindi nagpatinga kami. Siguro, sana napasamag kada kami ti Kasyay. Oh no. Tay tatimad ti rason mo, iha. Talo niya ti kayat mo, ipilit mo lata. I'm sorry, Mami. Rebang na lang agkidaw kang agpaiso iti pasensya kan ni Dominic. Wan, Mami. Agkasam, dandani kayo nataya doa gapo iti madi apa nagras-rason mo. Agyaman na kiti Diyos. Tanakasubli ka si bibiyag dito balayo, Dominic. Sikat ti makagapo. No apay ng karigatak tinagbiag Jonah. Anya? Ay, ayatin ka.
Katsapay lang ko, ma. Taklo ng tumatlangan to ayat ko. Dominic, nila mapalin? Sana day tati pagsaritahan ta. Anya ko mga roti kahit mapagsaritaan. Imayak ta. Kaya't ko tiyag dawat iti dispenser mo. Gapoy ti pa nang pilit ko kan kay di. Nagpatingata iti bye-bye. Sana nas ka na dumawat ka kanya kiti dispensar. Tasang tamad nga mo kasi di mapasama. Ngam naliklikan ko matikas yabag tang. No saan aga po iti pa nang pilit ko kan ka. Saan mo na panunutan day jay? Awan gayam. Nadamag kumat ani gayam Victor tinang tulong king ka. Idi limnad kay ti bye-bye. Juan, utang ko kini Victor ti biyak ko. Agpay sukatin ay so tinang first aid kin ka. Juan, Dominic. Anya matimpakat na. Saan na sunod-sudan? Mabay na ka mangibag ka. Anya ko matipagpainam. Saan mo nadamagan? Tinapatag na revive na ni Victor. Sige. Di mo ibaga. Mamak tumat lang. Simpay na payagan na kapanaw ni Jonah. Yung adamanan umayas nga ilik. Babit lang, mayagon. Dominic! Griselda? Kan? Victor? Da kayo matgayam. Sobra kayo. Agyaman kami. Sige, Griselda. Sobra tan. Agtugaw kayo. Agyaman ka man eh. Dandani yun na abutan dito pala ni Jonah. Anya? Kasta? Imay na kan kinumusta ni Jonah? Wen, ito mau dawat iti dispensar. Gapo iti panang pilit ti kanya kidi ngayon kam itadalam mapasok ti baypay. Kuma, idi makita mo na delikado ti pagturungan niyo adwa. Pinagkadkadam. Kasano ang pagkadkadak? Idindo ta imun na nagpatingnangam siya. Nyamat na ni Jonah. Pahamak no dadoma. Uwan gayam, Victor. Si kagayam tinang first aid idiking ko na. Uwan, Dominic. Anya klas ya first aid ti impakat mo. Saan mo na sa lulsod eh? Sus! Tamabayin ka man lang na mangibaga. Salsalod surat kini Jonah, di namat ka nga ibaga. Oras siya, jak kayat nga ibagakin ka, Dominic. Pues, siya kung ti mangibaga, Victor. Anya? Ay, saan? Nakababain ka silda. Tapay ko man nakababain. Idin tatapan ang isalbar mo matdayjay ka ni Chona. Anya ka diya first aid na dyan, Griselda. Mouse-to-mouse resuscitation team pagat na ka ni Chona, Dominic. Anya? Awan ti Malaysia na dyan nga naramid ko kini Chona, Dominic. Wan, mawatak, Victor. Sayat ko man. Nasakti nang ipakat kinkwana itikas dyan. Ha? Si Dominic yung awag. Hello, Dominic? Hello, Chona. Amo ko na siya impakat kinga ni Victor. Ha? Nakaamuan? Ni Griselda. Pimasyag da ni Victor di balay. Ay, sayang. Nagsayat ko man nung nadanong dak idi na balayo. Isumat lagayam amabain ka amang ibaga kanya tlo niya tinarabid na king ka. Takas siya matkandim pakat na king ka. Ha? Dominic? Nagkasadan ni Victor. Oh, apay ang kasta timagam kanyak. Kaputa nagkanakan ni Delips. Hoy, for your information, Dominic, awan mali siya dahil dyan naramid kanyak ni Victor. Impakat na lang kanyak ti first aid, tap na ma-revive back. Well, maawatak. Kasi din ako nagasgasat ni Victor ng siya. Anya? Victor, awan ka di tinadlaw mo ka ni Dominic? Iti pa nang ibagak a mouse-to-mouse resuscitation to impakat mo ka ni Chona?
Adda Criselda. Nadlaw ko. Akasla dapat nagimo ni Dominic. Itinaramid ko kini Chona. Imon? Uno, apal. Anya? Nakakaapal ka di tinaramid ko kini Chona? Saan ta napagsaritaan day dyan banag? Uwan Criselda. Lipatin tan na dya pasamak. Baliwan tan ti tupik ko ta. Anya nga rin ti kayat mo pagsaritaan ta? Siyempre, ti irukruknoy ko kin ka nga ayat. Anya? Tadi ka di mauma ang mga dardarirag iti ayat mo kanya? Awan to Apolos ti pandakaumak. Aging ga adyak mangunod ta ayat mo. Kunakmat, akayat ko at tingitingan anaimbag tiriknakkan ka. Hilda, uray ka sa nung ti kabayag ti panagur-uray ko. Ket agano sa klata. Talaga? Wen, ay ayatin ka unay. Ket sapay lang ko ma. Tamagunod kung tumatlain ta ayat mo. Chona, ada sa nga ilim nga gururay iti salas. Sino, mami? Di Dominic. Anya? Ang muklatan niya ti umay na ibagakin ka, iha. Anya mo yung mami. Oh, siyempre, di pa nagayat na. Sungay ka sa munin, taamangan lumatiktikan nga gururay igay salas. Criselda anak, nadlaw ko ti kinalitay ni Victor itay agpakada kanyak anagaway. Gapo iti, saan ko pa panangaklon iti ayat na tatang? Talon atawon nga gar-aram king kan ni Victor anak. Apay nga di mo matlaangan maipaga. Nuwa niya ti banag ti ayat na. Tatang, kayat ko ngamin ama sigurado ang naimbag tiriknak. Sakbay asong batak ti lalaki apang iyawatak to'y ayat ko. Di ka di pa'y makaanay ti talo atawon apang tingitingam tiriknam kini Victor anak. Tatang, Wenno, adawar urayam alalaki akayat mo amangaram king ka. ah? Ay, awan tatang. Ala, nasayaat no awan anak. Ngam uray no ibagbagaking ka dagitoy. Ket addaking ka nga agdesisyon. Ta narigat met no agbabawi kanto iti kamaudyanan. Chona, ibalikas ko kadipay lang ti gagara ng imay. Sana nanas kang Dominic. Amuklatan. No niya ti kayat mo ibaga. Talon atawan nga gararamaking ka. Pangasim, aklunim kumamatan ti panagayat ko. Dominic, Ayayatin ka. Ikarik, saan kanto apagsangitan naklunim to ayat ko? imbagak matankan ka. Apanunotit pa yan na imbag. Tidak dato mo kanyak nga ayat. Saan ka di pa ya makaanay ti talo atawan? Apanagar-aran ko king ka? Mawatan na kuma, Dominic. Diyak kaya't yagbabawi ti kamautyanan. Mawatan ka. Ngam kaanon to nga rod ama-amak ti banag to ayat ko. Basta, aguray ka lang, Dominic. Dominic, ada ka matkayan dito siyang gininanais ka? Juan, di magasak man ngagsiyat. Naimbagla pang ikatiti sakit tinakam. Ha? Sino ti pagsakitan tinakam mo, Dominic? Saan mo nasalsuden? Ang magwari ka. Agtugaw ka ata, mangitagay ka pa, pare. Sige. Saris ka. Mangtid ka man iti may sabuti ti serbisa para kini Victor. Dominic. Sino ti pagluksawan? Madlaw ko kit mayat ti bagim itang uminom iti nasangir. Kung nagtumot king ka, di mo damagan no asino.
Siyak ka di, Dominic? Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggap kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Apay, ada ka din naman na mamabason mo kanya. Awan matkit di? Sige. No, kasta, dangkay naklat nga ginom. Nanay ka. May saman pa abot itibir para kanya. Danggayak latang maminom. Tabaran mo may baganan tumot lang. Nuan niya ti pagsakitan tinakam na. Joda, saan pa yan nagaw-awin ni Dominic Ijabalayda? Iti panaggapo na dito'y balay. Ha? Apay, sa dino tayo na, mami. Amom, nalabsak iti tiyangge dama ng iska. Agin inumdakan ni Victor. Ano niya? Uray ni Victor? Umininumat, mami? Wani ha. Kat sumagmamano na bote ti serbesa tinagawangan da. Ay, mabartag na lakit din o kasta. Lakit di. Mahuray mabartag da. Saan damat nga karkari. Sa bagay, disiplinado na lata nga oray mabartag da. Dahita ti pang dayawak kadakwada. Saan da nakarit nga oray mabartag da, iha. Wan, mami. Ay, kayat kulat tati ugali ni Victor. Sige, Victor. Uminom talata. Asto man. Dominic. Narik na akong ininom ko. Uminom tabay, tabarang malipatak ti sakitin na kim ko kinitsyon. Ano? Ni Chona ti pagsaksakitan tinaka mo? Wan, iso pare. Gapo iti panangawis na kin kaidi iti adalan mapasit ti baybay. Nga iso iti dandanim nakatayan pare. Sana gapo takas ta pare. Sa bali ti gapo na. Nga rod ti makagapo pare. Gapo iti san na pare ila nga parang sungbat na parang aklon iti at ko kang pare. Maluksawak. Tayo ti makagapo ngayong kalikagom ko alinabanan ti agakadawala daloyon. Sa kalpasan na di nalataglo ng teat. Dami na eh. Talo na tawan ngagdadato na kingkuan. Aging kita. Di na pa inaklon di ayat ko. Pada talayang Dominic. Salamat ka na tawan. Ngagdadato na kinikasilda. Kaskan ka. Jagpay nasukdal ti ayat ti babay ngay patpatig ko. Kasta ka di. Sana ka sumarda nga ginggajak magunod dayat ni Jonah pare. Siya pare. Para kanya. Nilang Jonah. Ti ayatek. Ti babae iti biyag ko kaya kipalubos sa bali tayo na. Sige pare, uminom ta pa. Nangalak pa iti sa duduada bot iti serbisa. Mastanan, Dominic. Talaga narik na akong tininom ko. Uminom ta pa, siyak di makamong agbayan. Oy, mangalak ka pa itinuman ta. Talaga nga sana ko nga minom. Pare, timakdar ka matan. Kagawid din pare. Arigat no, malabsan tao na ito ginom. Ano niya? Ang mga nusantan to na makapagbinigbig na mabartak tao na eh. Iso nga gawit na. Anya di ko nam gayam? Nagdanggay anaginom itinasangar da Victor kan Dominic? When?
Diyak man lang mo kadagit siya tuwa, nanyat naknakanda. Siguro, mailiw damat nga uminom itinasangan. Wan? Nabartek na ka no adwa, friend. Agdiwar-diwar na ka no nagkawid. Anya? Asino tinag ko na? Ninanais ka. Iti tiyanggi na tinaginumanda. Anya hamatan? Taim paturay da, nabarbartak da? Friend. Aday bakakan ka ha? Saan mo to kuman nadagdakamatin ka da Dominic and Victor? Kababain. Anya day ka, friend? Kuna ninanais ka, data ka no tinagsarasarita da Dominic and Victor. Anya? Wan. Kaluksaw na ka no ni Dominic. Gapoy ti saan ko pailapan ng aklon iti panagayat na. Amang ano, kastamat ka ni Victor. Iso nga nagbartak mas. Mabalin na kasta, friend. Tanadakamat da ka no pa iti kabayagan ti panagdatdatom da ka data. Anya nga rin ti planom. Di mo ko naan nga aklo naman ti ayat ni Dominic. Ay, sanpay. Taging ka ita. Diyak pala matingiti nga na yung bagtirignak. Kasta ka di? Sika, amang ano si kanti makapanunot ang mga aklo ni ti ayat ni Victor. Ay, saan, Chona? Nagsayatan no kasta, friend. Ha? Apaya kasta ti sawam. Kasla maragsakan kay tinaiba ka. Ha? Ako ha? Ti kayat ko asawan. Narigat kag dardaras mo dos. Ta saan akaslay na po'y dayta. Amabalin mo lat ta ayula no masinit ka. Oh, kaano nito nga tama panod ko ti anak ko ti makiasawa. Mahiliwak mata na maadan iti apo ko. Umapalak iti abika. Nakaragrag sa taliman ti apo ko na. Mami! Apay! Kasla adanaw nagkapampananutan nyo. Nakad-adayo ti turong dagita matayo. Kuha iha. Malaglagip ko man ti maysa kadagiti ambiga. Anya mo ti malagit yukan ko, ana. Ti kinaragsak na. Taliman ti ay-aywanan na nga puko na. Anya? May sama ti anak dayjay nga amiga. Kat nakaululing mag-edit ti pagtaangan da. Gamit ka. Atun dagiti mangray-ray aw kan kwa nga puko na. Di ko na nga umapal kayo kan ko na, mami. Kaputa ado ti apo ko dayjay nga ami kayo. Talaga nga umapalak iha. Iso ano mabalin? Makiasawa ka matan. Urayan nyo Matanaga na. Mga no bakit ka abalasang iha? Mami, iti dahi ka kinapintas ko? Ay, diyak mo ti palubos, nagbagat ang kabalasang. Iha, mailiwak nga minin ang maadan iti apo ko. Urayan nyo, mami. Amang hanod adong tupay tagbarin nga po ko yung ang ti bagbagayo nga apalan nyo, mami. Ay na, tsambak ti panakagatang ko kini pare Andoy. Ito'y native ababoy na. Nalasa ti panangila ko na kanya. Nakasapulan na unay ti kwarta. Tatang, nangalaan nyo iti dahi sa native ababoy ngay no ko diway isang pat. Ginatang ko kini pare Ando. Manat pa ng gatang niya iti dahi tatang. 4,000 ang tibayad na. Anya? Naglakan tatang? Wala. Gaputa, nalaklakalat ta ti native ngam ti puro ababoy. Ngam, naim imas ti karnina. Di ila ko yung matlangarod dahi ta? Ay, saadan. Parchen tayon to, intog kasangay ka. Anya? Ipartyandak iti baboy intun dumting ti kasangay ko? Wan, tapno, naragragsak tumatla ang ti kasangay mo. Agyaman nagtatang. Ay, manuntun ti tawan mo. 20 kat 2 ti tawan ko. Ay na, saan mo ang magawidan ti panagbakat mo? Iso nga, pumili kan kadagiti agar-aram king ka. Ubingak pa'y tatang. Anya? Ubing ka pa iti palagkunam? Mabalin mo ti makiasawa. Tatang,
Kaya't ko pa nga ipapastiki na balasang ko. Ay da, ang mga no agbaak ka abalasang no kasta ka na yun ti magbagang. Sanmat nga tatatang. Apay, adda ka di urayam nga hawayano. Kayat mo ang mga aramking ka. Ah? Ay, awan tatang. Never ngayon ambisyon ko ti makiasawa iti hawayano. Ay, nasa lutsud ko king katikas jay. Tunggal ibagak a pumili kan ti pangyawatam ti ayat mo. Kat kunambat nga, di ka pa'y nakapili. Urahin yung kadilatan tatang. Makiasawa ak tulat ta ano kayat ko. Ala, ay bayan ta pagsaritaan day ta. Ti umadanin akasangay mo. Kaya't ko pagsaritaan ta. Dandani man ti kasangay ni Griselda. Nya ta ti mayat may regalo. Victor, Ha? Ni Dominic. Pare, nakapasyal ka man? pare, Yaday pa damag ko. Anya dito adamag? Panggapiti umadanin na panagkasangay ni Griselda. Anya ti damag may papan iti panagkasangay ni Griselda? Gimatang kano ti amanay ti baboy nga isundo ti partinda iti kasangay ni Griselda. Anya? Kaya't masawan, Dominic? Agpadaya da ama damihan? Wan, barang makapanunot to ni Griselda ang makiasawa. Kaya't masawan, kay ayaw ni ama damihan nga makiasawan di balasang na. Huwag ka no? Taumapal ka no umot na maddaan iti apo ko. Ay na, nukasta, kat inak tumanin pasyarang iti palida. Anya? Wan pare, baring numalawlawagan ng ti panunot na, kat atlonan nanto'y ayat ko. Umapal ni mami iti bagbaga ng amiga na. Ti amiga na nga dan iti limang apo ko. Narikat mat, naisukid din ti pagapura ka mag-asawa. Ay, nanyamat din. Di man na malaglagip ko. Malagip ko man na ni Victor. Oh, jak tumalipatan. Jak tumalipatan tinaramid na kanya. Itiday di tantanipan na kalmas ko. Victor, saan ko alam naman dahito nga yung may mumanon pa ng pasyar kanya? Pasensyakan, Griselda. No, jak na ipakamukan ka itin sap-sap agong daway. Uwang gayang. Happy birthday, ha? Agyaman ak, Victor. Kat namnamal to tita tabo ng mananinton kasangay ko. Uwan, Griselda. Umayak to. Kat sapay ako, ma. Tadanton ba nagto ayat ko? Iti mismo akaldawan ti kasangay mo. Diyak ka mo. Saan ko maibaga? No isunton ti panakaamom ti ba nagtiayat mo? Igar-kararag ko ti apo. Amating-iting mo to kuman ti talaga arik nam kanyak. Kunakmat nga di nakunay apuraan, Victor. Talo na tawan nga datatunakan ka. Ket, panakunak. Umdas nga tamatin da diya kabayat. Apa nang ipanitnit ko ti kinapudno ti ayat ko ken ka. Griselda. Ay. Mabit lang, mamaya kon. Nembang nga oras mo, Jonah. Dominic, sika manan. Kau manak ka din na makikita. Saan mat kat di? Kan, okay, nasayat mat kat di tayo, Maika. Gapot na kayat ka kasarita. Oh my God, sumar ka. Agya manak. Sabay lang ko. Tiiknat ng kinasampit awan na. Agtugaw ka, Dominic. Agya manak pa rin. Anya ti ko na may pagam kanya. Bueno, ada ka din ba nagto'y ayat ko? Awan pa, Dominic. Anyang ro ti pagsaritaan ta. Di ko mamay papan ka dagiti na isawsawang mo iti tiyang gininanais ka. Idi, nabartik ka. Anya? Imbagbagam ka no, kaluksaw na. Gapot na, saan ko pa'y nainaklon ti ayat mo. Buo nga lang da ti bartit ko.
Jonah. Uray, pay. Diyak kaya't tikas diyang ibagbagam. Ang kaluksaw, nak. Gapo iti diyak pay panangaklo ni ti ayat mo. Nang ro nakat. Dandani kanayon ti panang pasyar mo kanya. Sorry. Nasan mo ang nagustuhan di kiti na ibagak kiti. Dahil ka ti pagdaksan tinalabas sa panaginom iti nasangar. Taado dagiti saan nyo ang mapupuutan ng isaw-sawang no nabartit kayon. Saan to na maulit, Jonah? Nulit ang tupay. Saan kanto na pastrikan dito balay mi? Kwa. Wan. Diyak kaya ti masarasalita iti liklikot Dominic. Ulitik, Jonah. Dumawat ang kiti dispensakin ka. Sige. Awatek ti panagpadispensar mo. Katsapay na kuma, talikli ka mo ti panagsaom iti makapasair. Dominic? Apay ka salaman malay ka? Inong tanak ni Jonah, Victor. Ha? Apay nga inong tanak ka? Anya ka titipason mo kan Amom? Nakadanon dagiti bagbagaking ka, ang sakit tinakam ko king kuana. Anya? Ay, pare, pangasim, saan asyak na nagipulo? Saan nakatismuso? Amo ka sana si ka. Dahil di abagat iska tinagitanan. Anya? Tismusa mo't na di abagat no kasta. Wangaran. Nadadaalak itindandanon na kinitsyon. Anya nga ti plano mita kininanais ka? Alangan, ngayon ka magpuntang. Saan ko nga untan? Nga bada pampanunong tagarami din. Tap na makapalsak ingkwana. Anya? Anya terabi do pare? Di mo kunain nga alda nangisit apang grip mo kwana Dominic. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Saan ka madanakan? Saan ko adang rantibakan? Anya nga tiramidem? Saan ko abay bayadan dagiti inyong taidi? Tagunggunana. Nya. Nagloko kan pare. Di mo lakaasya na ninanais ka. Masapol nga dapagnakman na. Dapagnakman ti kasken kuana at mo sa abak-bakaran. Jonah, iha. Madi, ti epekto ti panangungat mo idikan ni Dominic. Anya ti mading epekto na dahil diyang inaramid ko kini Dominic, mami. Saan na kano na kaya tabayadan dagiti ininumda ka ni Victor? Anya? Ha, talaga loko na siya, Dominic, no kasta. Paluksaw ka no, iti panangipulong ni Iska ken ka kadagiti insasaw na idi. No kasta? Balsan na ni nanais ka? Babaan di sana pa nagbayad iti inutang na nga arak? Wen, iha. Ken baran ka no, lusanton nga ulitan ni Iska ti agidanon kadagiti sasaw. Ha, talaga? Pudno, adayong anasaysaya ti ugali ni Victor nga may tinadya Dominic, mami. Victor! Nimat na nais ka dahil dyan naggapo ditoy? Anya timbaga na? May nagsingira. Adamat inutang mo iti tiyangge Ni Dominic ti akin utang iti ininom mi idi. Siyak ti nagsingiran na. Tapay asikat ti siningir na. Gaputa saan akayat ni Dominic abayadan, gapo iti kinatismo sa diya bakit? Anya? Naglukon? Uy, gapo ti panang bayad ko, ti sinukmon mi idi kini Dominic, bali siya akong tinagpala. Padasam to kit dia singir ni Dominic. Ibagam asikat ti siningir ni nanais ka kat binayadam. Barang no isublin to ni Dominic ti pinang bayad mo. Uy, padasag to ngay baga. O ngayam, anya ka dito umay mo ibagata na kaumay ka? Binaunak ni tatang. Iso ko mati umay ngam adan ang dagaskin ko anay jabalay. Anya ka no ti baga ni tata mo kanya?
Daan ko nga mo. Ngam ko na nga adda ka na ibaganakan ka. Sige. Umayak to karon ije balayo inton aldaw. Wan Victor, makasangpat tumat nga tan ni tatang ijabalay inton aldaw. Anya? Ni Victor ti sininger ni Nanay Iskay ti sinukbon da Dominic? Wan, tasaan ka numat akaya tabayadan ni Dominic. Oh, nagloko ni Dominic. Ni Victor lakit nga roden tinapakilan na nagbayad. Ay, jakman amoy ti dayjay a Dominic. Nakalalay nga agibalas, no adda di na kayat itipada na a tao. Ha, makita da dyan Dominic ha? Sakman ti mang sermon kan ko anay ton umay ijibalay? Wan ngam noong tam, ang mga nodan tuman ng tao pagibalsan na. Dahito ti jak kaya ti dayja tao. Naglaing nga gibalas? May ramraman pa dagiti tao nga inosente akas kini Victor. Wan nga rod, iso ti sininger ni Ina Iska. Ngam, sa bagay. Dua damat nga iminom iti dayjay a blowout kuma ni Dominic. Ay na. Sapay lang kumata na kasangpete ni Tata Damian. Apo! Tata Damian! Umayak man! Agyamanak, tanakaw may kamot lang, baro. Umunag ka. Agyaman ak, Tata. Agtugaw ka, baro. Agyaman ak man yung Tata. Nih. Apay akaslawan mo ti balasang yung Tata? Nagpakada kanya kitay. Ngam, jakmot na salunsodan no sa dino ti papanan na. Yamok kit maranak ti ay ko dito balayo, Tata. Ngam sa nabali, ta di mo't iso ti rantak. No di kit kahit ko lang maamuan, no anya ti bagayo kanyak, Tata. Kayat ko, tulungan lang to kumanga gisagana. Kadagiti ipagatang ti anak ko, iti panagkasangay na baro. Anya? Owen, Tata. Owen. Partyan tayo jay ginatang ko ang native ababoy. Ta agpakan tayo dito yung balay. Ay na, kasla makikita konti na isang sangayan to apa nagkasangay ni Kitsilda, Tata. Kayat ko naidumduma ita, ti pan nakarambak iti panagkasangay ti anak ko. Iso agim matangak iti baboy, apartyan tayon to. Apo. Apo. Nembangal da mo, Jone. Dominic! Oh. Apay akas laklaat ka nakakita niya. Gabot ah. Sa bagay, talaga matapad pa da anak tiya ay mo. Ang paiso. Wen, isusumrat ka. Dito ito ang nagagsarita. Agyawan na. Barang pakasakit ng tipusok ti bagana. Agtugaw ka, Dominic. Agyaman ak manan. Anya ti ko na mga ibagam kanya. May panggap iti saan mo pa nagbayad iti utang mo kanina na iska. Anya? Oray ka di dayjay. Makangagaking kay ti sao. Gapo, taada na iramraman iti saan mo pa nang bayad iti sinukmonyo idi nga ininomyo kini Victor. Sino? Ni Victor? Apay kumaana iramraman. Dinto tasyak kakin utang iti dayjay. Gapo, taiso ti siningir ni Nana Iska. Anyan? Wan Dominic, binayadan na ni Victor ti pinaalam iti nga ininomyo adwa. Nagloko na bakad. Apay ani Victor ti siningir na. Gapo taiso ti kadwa mo minom. Iso ti siningir na. Gat. Gapo lang iti dayta. Kaluksaw nakmad ni Victor. Tinasaya at Dominic. Ang sarita kay ito ka ni Victor. Kat no kagura na ka ni Victor, dumawat ka iti dispensa na. Mapanak siya gibalayda. Kasarita. Victor. Agyaman ak taladaan ng kamatla. Ha? Apay Dominic. Adda ka di bagam? Adda.
Namuak ni Chona. Asiningir na ka ni nanais ka, iti ininom ta. Wan pare, imay naksiningir. Tadi mo kadumat kayat agbayad. Pasubok ka talaga pare. Saan matakas na? Kanyak naman na si Kati singiran na. Jakton kayat ti makidanggay ken kangaginom. Madito galing pare. Saan na kumakagura? Saan kang nagdanag? Isublik tim bayad mo. Saan pare? Bayamon. Nalpas ko na nabayadan. Isublik. Mano ka di amin ti binayadam? 1,200 takaraman ti pulutan. Lukas na, labit lang. Hindi tamad lagayan. Oh, dahil ito'y, ni. Kung nakmatabayamon pare. Nabayad ako. Saan ang mabalin? Masapol nga awatam dahil ito'y. Tas yak tinangawis king kay di. Dominic. Alam kit din. Oh, dahil lang. Impisok mo iti bulsa ti kwarta ngayaw awat mo kanyak. Di mo mo't kahit ngawatan, din diretso ko ni ti bulsa. Dominic, di mo to kumangarurin ulitin ti kasyahin. Ta nakakasimbat ni nanais ka. Nung saan nga bayad na iti makautang iti tiyanggena. Wen, santon ama ulit. Gapo iti dayjang inaramid ko, ken panang bayad mo. Kaguran akong ni Chona. Nakadakdakas akong iti imatang na. Chona, pukawam ko man ti sakit tinakam mo kini Dominic. Tawrekit nagkari, asaan nanton ngol ulitin na kiti mading aramid na. Victor, Insublimit lain ni Dominic tim bayad ko kini nanais ka. anya? Agpaiso? O Chona, kung nakasanan nga isubli, impabulsa na latamag kanyak. Nasayat no kasta, Victor. Ay na, talaga nagsayat ka. So, kung kunam samad laing dayta. Kan man, pud na ti bagbagak, Victor. Inispal naktupay kan patay. Ha? Nalagip mo manin dadya apagte? Pulo sa saan ko malipatan day jay, Victor. Naro na. Itinaramid mo kanya ka mouth-to-mouth resuscitation. Tatang, nakapagsarita kayo kadimatlaan ka ni Victor? Uwan anak, Anya kami timbagayo kan kuana. kinidaw ko nga o may tumulong agparte kan agluto inton kasangay mo. Anya? Nalay nga agluto ni Victor. Tano adagpadaya kat isulat ta ti chipkok. Wan tatang. Talaga nga isumat ti talent ni Victor. Nalaing nga gluto. Ay na, nagasa ti babae ang maasawa na. Tauray no isuntulatan ti paraluto. Saan mat nga rod ang mabalin tatang? Ta obligasyon ti asawa a babae ti agluto. Sa bagay, Kas mat lang bagbagat ni tatang. Nga no iso ti pakikasawa ah. Swerte ah. nanay. Anya ti tantanamitin mo? Ah? Awan tatang. Ngam. Amoyo? Ad-adda ang magustuhan ni Chona ti ugali ni Victor ngam ni Dominic. Kaputa nasaysayaat ni Victor ngam ni Dominic. Mami, amoyo ka di? Nakonsensya mo't lang ni Dominic. Nagbayad mo't lang ka ni Victor. Anya? Nasayat nga rod no kasta, iha. Wen, mami. Kan nagkari ka no pa, asan nandun nga ulitin ti madingay na ramit na. Iha, gagangay laeng nga dadagiti. Disgusto tayo, itipada tayo at tawa. Narisabali ni Dominic, mami. Makunam laeng ti kasta, taadayo, tiriknam ken kuana. Kinapod no na. Maburpurtya na kitibagig, mami. Tauri no nagsaya, tipakpakita kanyak ni Dominic. Kasla, saan lata na saya, dagiti ipakpakita na kanyak. Aro na, dagiti aramid na. Oh, iha, amangan mo't no. Ada, pangidasdasigam ken kuana. Iso adi mo maapresyar, dagiti ipakpakita na akinasaya at ken ka. Talaga nga, anta. Chona. Apay ana ilabag ka matan. Ako, mami. Adala nga minalagip ko. Anya tinalagip mo, iha?
Ti imbitasyon ni Griselda, may panggap iti kasangay na. Anya? Agpadayada ka no, mami. Oh, sana dakas. Agmay maysa nga anak. Limbak pa ni Tata Damian. Uray no sanda abak nang. Ikalikagom na natamad, tinamnamaan na ang makaparagsak ni Griselda. Ay na. Sapay la ko mata magustuhan ni Criselda. Dahito ikawas aginatang ko nga irigalok to iti kasangay na. Victor, da ka matidimon. Oh, kanya dito ginatang mo. Dahito ipatay-paray. Kawas ti babae. Pangtedang. Siyempre, asino kumapay. No saan nga ni Criselda? Anya, isot pangteda may didate. Wen Dominic. Wow, branded Nanginalakid di. Wan pare, agpaysoan nangina. Ngem pakaragsakak asagutan kay ayatek unay ababay. Naimbag ta nakitak tiginatang ni Victor nga irigalo na kini Griselda. Tadda tinulat ko. Sapay la kumata magustuhan tumadityo na tiginatang ko akawas para kang kana. Barang na iti panang regalok to king kuana. Ad dapay asumingad tirig na kanya. Ay na. Nagdagsan kitin ay dagitoy. Tata, anya tinagian ti do adadakkel abagay sang petyo. Ricardo ti pansit, kanti maparti ababoy dagitoy. Anak, Anya? Naggatang kayon, Tatang? wan, tainton bigat matan ti kasangay mo. Sa bagay, saan mat siguro ang maperdida kita? Kadandanimat nga agpayson ti panakausar na. Nay, Adaw mo awag iti cellphone ko. Ni Chona gayem ko, Tatang. ay sige, kung batam nga ro din ti awag na. Ta ipan ko man iti kusina dagitoy ginatgatang ko. Wan, Tatang. Hello, Chona friend. Friend, saan ka ba na gumatgatang iti cake mo? Siyaktong ti gumatang iti cake para iti kasangay mo. Agyaman ak, friend. Talaga nakaimimbag ka unay agayam. Manipot kinang ubingta, datan ti agayam. Kat awan to ti makarakrak iti dayta pa nagayam ta. One friend, kat agyaman ak unay iti kinasayat mo agayam. Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories.